Bála ham zete gorí no fare. Buijjó né? Ar bála ham honó bicí bodde gorá no foriya. Bála ham ute gorí faribó, ze maincór niki ma baf thík asé. Hotá buijjó né? Ze maincór ma baf bála manúic, e hítarar fuainne bála ham gorí faribó. Zilla niki ma bafe fuainnore híndilla kamiyabi rastat diyanar asé duniyattú giyói, híndilla elóm ókkol foráiyanar asé duniyattú giyói, e fuain híne hámaka ma bafor bálai goríbo ki no goríbo? Tóile só, aijja ma bafe fuainnore kamiyabi rastat zehón eri giyói, tóile fuain híne ki gorér? Ma bafollai zari suwab ókkol, zari suwab ókkol foóñsar. Tóile só báiyain, hotá hoitám saidde ki hoór né? Yián ekkán mosjid. E mosjid gánor modé guragara fuaine fonná forer, nomás ó forer. Mosjid gán sailé ottún hána, lamattún tole báñga sura. Endilla ekkán mosjidor modé noóile 10, 20 házar tin 30 házar goi tiya hóros óit fare. Hoto báiyainne hoto zahar modé bicí bicí tiya ókkol borbad di féler. E híndilla zahattún tiya borbad no diyane, endilla ekkán mosjidor modé óice tiya igín lagaódde ói dekíle, tuáñr ma bafollai hámaka zari suwab foóñsibó ki no foóñsibó, emotto demak der tui báfi só, hámaka foóñsibó. Hétolla hoóidde mor báiyain, age e moloi sáb gíne ki hoódde yián sai, please video gán share goríba, añálla buli no, tuáñlla buli no, sirif ekkán Allar gór mosjid bone de, híyanolla buli. Tuñí zodi se video gán share no goró, hácoror din e moloi sáb ine, e gura fuain ine tuáñttún dabi loibó. Kiyólla, añára endilla duk faidde, añárar video gán honikka share no goré, héen goillé mottor tuáñra hácoror din zuab di no faribá. Hétolla video gán share gorá forer. Só, onora age itarar abas gín fúni só. Tái giyé de. Allah Kuran modé hoiyé de, "Innad dina indallahil Islam" hoiyé de. Allah taala dase añárare zin niki dase añárare, Allar nobi, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam añárare zin niki dase, añárare dase dinor modé, ere din iyanor modé dase di giyé goi, añára iyanore zodi buli zar goi de ói tákile, añára zidún niki dase nosol ókkol aibo, inur dase buli zaibo goi. Iyanolla buli dase añárattú turuta rakíbolla buli dase añárattú edún mehénnot gorá forer de ze, noile añárattú hono zar zar hamani tete háit fare, eddur fikir gorí anai de, mani ki entu hamani kulanir uttú eçé uggwá ciya bac dibolla, uggwá faiya bac dibolla. Buijjó né ze mastor ze? Fúinno né báiyain, eé? Tará aiccé de bicí deri yó noór, héçe kessú noiya manúic asé, kessú furan manúic asé. Ebong héçe asé de manúic ín ottór gín ottún hái no farer, e mosjid yián keéngorí banibó. Onorá yó buzít faribá de ki, e mosjid yián dekíle, híyanor modé asé de manúic bekkín gorib. Hétolla mor báiyain, onorár hañsé sual goijjé, onorá sual gán fura goríbo buli acá ummid gorír. Ebong ottú zibá lombor dehór, ibá óilde mosjid yiánor farilla murubbi ókkolor bekkín loi, onorá lombor ibár modé kontak gorí ane, zettún musáhada gorá foribó hámaka, incállah hámaka gorí faijjum buli hoiyóre tuñí dilor bodda gorí só, Allaye tuáñre gorá fabó. Tóile thík asé, cúkuriya, onorá lombor ibár modé kontak gorí, zasai basai gorí incállah goró, suwab faiba, onorár ma bafor hañsé. Báiyain, ottú zibá lombor dehór, ibá moloi sáfor lombor, ibár modé kontak gorí onorá, onorár ma bafor namor modé niyotoré sáf gorí, 1 tiya, 5 tiya, 10 tiya, za goittó mone tá gorí faribá. Incállah, onorár ma bafor hañsé zari suwab hámaka foóñsibó, onorár ma bafe dua goríbo onorállai. Aijja asé duniyar modé uggwá fua eri aiccé, fua bái añárállai mace mace suwab ókkol foóñsar de yíanolla buli hoiyéne, Allaye asé dua kobul goríbo, Allaye kúci óibo, tuáñr ma bafe kúci óibo. Zindigi bór zari suwab foóñsibo, mosjid yiánor modé zetidin nomaz fore, etidin tuáñr ma bafollai suwab hámaka zaibo de, ene guarantee. Incállah, onorá buzí faijjó buli acá gorír. Please video wá share gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.